Buenos días, mi nombre es Federico Ceballos y hoy les voy a mostrar cómo hago música con estos elementos de mi casa. Lo primero tengo que mostrarles con qué elemento estoy utilizando esta música. Lo primero es con una moneda, un pedazo de tornillo, un arete, una manzana, un tenedor, un pincel, un limón y una coquita. Bueno, además no solo eso nos ayuda a hacerlo, sino que esta tarjeta que se llama un Maki nos ayuda con estas conexiones. Por ejemplo, este es el cable verde que nos ayuda a conectar esto y todo lo demás. Para hacerlo, tú necesitas en total 8 cables Caimán para hacer las conexiones y uno a tierra, que ahorita es uno, para hacer que funcione. Entonces vamos a iniciar. Entonces, vamos a hacer sonarlo en orden, ¿ok? Entonces, tocamos esto y estos fueron los sonidos que yo hice, que son la trompeta. Para hacer los últimos 4 sonidos, no utilicé cables aquí, sino que utilicé en la parte posterior del Maki, ahí esta plataforma donde están ciertas teclas, que son W, A, S, D, F, G. En este caso solo utilicé 4 de ellas, W, A, S y D. Entonces las conecté con cables macho para poner una punta aquí, conectarlas, y con la otra punta juntarlas con un cable Caimán, y luego con el cable Caimán juntarlas a la parte metálica que quiero hacer para tocarla y que suene. Bueno, y este fue mi trabajo. Chao.